wa katano wa ũmũnthĩ, matukũ 26, mwai nĩ wa 9, mwaka nĩ wa 2025. Ndiũtũngĩa mũvea nũndũ wa ũsakũa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba, kwĩthĩwa kĩsese kyaku kya ũkũmanyĩthya kĩla ĩvinda. Nyie nĩtawa Robert Mũtukũ, nake Sharon Ndinda etwalĩla maũvoo aa kwa nzĩa ya meko. Eka twambe kũnengeleelya amwe katĩ wa ala tũkũmbanĩsye o kwa ũkuvĩ. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Kyama kya PLP kũmũtangaasa mũtongoi wakyo Martha Karua kũkitĩa ũsumbĩ mwakanĩ wa 2027. Kyama kya CCU kũmũandĩkĩa valũa MCA wa ward ya Kalama Boniface Maeke kwa kũthi ũmbanonĩ wa maendeleo Chap Chap Mũmbũnĩ. Kyama kya Wiper kũkwata ateti eũ kuma ODM evo Ezekiel Kiminza, ũla ũtangaasĩte kũkitĩa ũyumbe wa Changamwe Mombasa. Na silikalĩ ya Masakũ kũwetwa kũendeea kũkwatĩanĩa na ĩla nene kũete maendeeo kwa mwene nthĩ. Vilingi wa maũvoo. Ĩndĩ mũsyaĩĩsya nthĩnĩ wa ĩkũlyo yitũ mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, ngalĩko ya ũlei kĩla ĩvinda yĩthĩĩtwe ĩyasya kana kĩeleelo kyoo kĩnene nĩ kwenda kũmwĩnũkya President William Ruto ũnyuvaninĩ wa mwaka wa 2027, ndeto ila mathingĩlĩla mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Na ĩndĩ ĩkũlyo yitũ tumĩtye vau, na nĩvo tũũkũlya, we nũkwona ngalĩko ya ũlei yĩna ũtonyi wa kwosa ũsumbĩ na kũmwĩnũkya President William Ruto ũnyuvaninĩ mũnene wa mwaka wa 2027, o tondũ methĩĩtwe maiweta? We nũkwona ngalĩko ya ũlei yĩna ũtonyi wa kwosa ũsumbĩ na kũmwĩnũkya President William Ruto ũsakũaninĩ mũnene wa mwaka wa 2027, ũndũ yĩthĩĩtwe ĩiweta? Tũma ũsũngĩo waku wa yĩĩ kana yĩe na ũelesyo waku kwĩsĩla 23915, namba ya ũtũmani mũkuvĩ, kana kwĩsĩla mũtandaonĩ witũ wa Facebook, ũla nĩ Mũtongoi TV, kana kwĩsĩla nthĩnĩ wa channel kitũ kya YouTube, kĩla nĩ Mũtongoi TV stroke FM Official. Na nĩngũsisya mawoni maku tũendeeete o ũndũ ũmwe na tũiminũkĩlĩlya vilingi wa maũvoo. Na twĩambĩĩa maũvoo maitũ nĩ kana ũtalo wa ateti ngalĩkonĩ ya ũlei ala meyumĩlĩtye kũtangaasa kũkitĩa ũsumbĩ mwavulĩnĩ ũũ nĩwongeleka ũmũnthĩ ĩtina wa mũtongoi wa kyama kya PLP Mwandu Martha Karua kũvĩtũkĩthw'a nĩ kyama kyake kũkitĩa ũsumbĩ kulanĩ nene syũkĩte. Atongoi ma ũlei maineena kyathĩnĩ kĩĩ nĩmalũlũmĩĩlya kana kĩvalũa kĩnene nĩ kya kũvetanga silikalĩ ya oyu kĩvĩlanĩ na kũtw'ĩkĩthya President William Ruto mũsumbĩ wa mbee kũtongosya tamu ũmwe, vamwe na kũmwosea matambya mai ma kĩ-mĩao kumanwa na maũvuku onthe ma ũsumbĩ wake kũla kwĩ mwene nthĩ. Benjamin Mwaka nũkũelesya. Nĩ nthĩnĩ wa kyathĩ kĩĩ vala kyama kya PLP kyamũvĩtũkĩthya Mwandu Martha Karua kũkitĩa ũsumbĩ kulanĩ nene syũkĩte, vala Karua alũmĩlĩĩlya emantha kũtongoesya nthĩ o tamu ũmwe. Savalĩ ĩno kuma nthĩ mwamba na anyanyae ũleinĩ, aiweta silikalĩ ya oyu yĩi na wendi wa mwene nthĩ ngoonĩ. PLP is ready. Martha Karua is ready. Kenya is ready. And together, with humility in our hearts and unity as our shield, we will not only contest an election, we will reclaim our republic. We will take our country back. Ateti ma ũlei mavikĩte kyathĩnĩ kĩĩ nĩmevĩta President Ruto, o na eeka ata ĩvinda yĩĩ no enũkie. Ekĩĩte nzama ya kũũngamĩa ũnyuvani ya IEBC mũvukonĩ, kana o na yĩithũkũma yĩyũngamĩe. Even if William Ruto continues to abuse power by making State House an eating place, a crime scene, as my brother puts it, even if he's going to call the whole IEBC to State House and declare himself the chairman of IEBC, Kenyans are very clear. He will be one term. Ateti aa ma ũlei meweta maũvalũku ma silikalĩ nĩ maingĩ kuma kwa ikw'ũ sya amũika ma Gen Z, mawĩw'ano mena kĩvindu ta kũtwaa asikalĩ kũthamaya kũya nthĩ ya Haiti, na no nginya yu President Ruto eyũmbany'e kũĩvĩa kĩ-mĩao maũvalũku aa uma kĩvĩlanĩ mwakanĩ wa 2027. We are demanding that William Ruto does the honorable thing As this mission ends, because it's ending, let him bring our officers back home. There must be a proper forensic audit of that mission, because we believe William Ruto and his cronies, kuna pesa wamekula kwa hiyo mission. Our young people on the 25th of June gave us this economic liberation, tena kwa kumwaga damu. And we cannot forget each of them. We can't. Yes, even as we make it our business to make our agenda item number one, one term for William Ruto and his cartel, we also must also tell Kenyans what we shall do. Executive order number 1, number 2, number 3, number 4. Ĩngĩ ũlei nĩwavithwa President Ruto nũtwaĩĩsye mĩvango mĩthũku ya kũtata kũvalany'a ũũmwe woo. Mĩsolo ĩla meũweta nĩ wonany'o kana ũlei ũkakwatana ũteũthingithĩka wĩna mwanya mũnene vyũ wa kũmwĩnũkya Ruto mũsyĩ kwakya tene. Each one of us will grow their candidature as a presidential candidate, but at the end of the day, we will subordinate our ambitions to the interests, for the interests of Kenyans. Let's be watchful and very alert. William Ruto knows his goose is cooked. He knows joint opposition will send him home by 10 a.m. And he has embarked on a very serious scheme to divide the opposition. Be alert. Vilingi wa maũvoo kuma va kauntinĩ ya Ilovi. Nye nĩtawa Benjamin Mwaka. Na ĩndĩ kumana na maũvoo asu, nĩtwendaa kwĩw'a woni waku nũoka ũna ngalĩko ya ũlei ta ĩkamwĩnũkya President Ruto mwakanĩ ũsu wa 2027. Yĩ kana yĩ na ũelesyo waku kwa 23915. Tũisonga na mbee nĩ kana kyama kya CCU nĩkyamũandĩkĩa valũa MCA wa ward ya Kalama Boniface Maeke, ũla ũnyuvĩtwe na kyama kĩĩ wa kũmwenda aelesye nĩkĩ ũtaĩlĩte kwoswa matambya ma kĩ-mĩao kwondũ wa kũvika ũmbanonĩ wa kyama kya Maendeleo Chap Chap na kũmũkũnĩĩsya maleve mũteti wa kyama kĩu ũla ũkũkitĩa kĩvĩla kya MCA ũnyuvaninĩ mũnini ũla ũvanĩĩwe kũtwaĩĩw'a wodinĩ ya Mumbuni North. Ũũ yũka ĩtina wa Boniface Maeke kwoneka mũthenyanĩ wa ĩyoo kĩtaanĩ aimũkũnĩĩsya maleve mũteti wa kyama kĩu kĩsionĩ kya Kĩsoonĩ Mumbuni. Daniel Mwongela ena ĩlivoti. Ĩtina wa MCA wa Kalama Boniface Maeke kwoneka mũthenyanĩ wa ĩyoo, aendee kwĩyandatũa kambinĩ ya kyama kya Maendeleo Chap Chap na kũmũkũnĩĩsya maleve mũteti ũngĩ. Kwĩ ũmũnthĩ kyama kya CCU kĩla MCA ũũ ũsakũĩtwe nakyo nĩkyamũtũmĩa valũa kĩmũkũlĩtye aelesye nĩkĩ ũtũlĩte mĩao ya kyama kĩĩ na kũkwata mbau mũteti ya kyama kĩngĩ, ĩla kyama kĩĩ kĩna mũteti ũla ũkũkitĩa kĩvĩla kyu kya MCA. Kyama kĩĩ kya CCU kyamũnenga mĩthenya mũonza anengane ũsũngĩo, etiĩwe osewe matambya momũ ma kĩ-mĩao ala me mawalĩonĩ ma kyama kĩĩ. Kama Maeke hataweza kujibu kamati ya disciplinary committee kwa hiyo muda wa siku 7, the NEC of the party will take over and endorse the disciplinary committee position, na he might lose his seat and we might have a different by-election in Kalama. What is there is, we have heard that amesema, amejibu kwa mtandao akasema he is going to give his next political direction. We dare him. Mimi kama katibu mkuu, I dare him to declare his next political direction, because we have already declared war against the people who are not loyal to the party. Ũũ ũũka ĩvindanĩ ĩla nake ũla waĩ mũmbunge wa kĩlio mũĩ kya Masaku, Doctor Victor Munyaka, wavũthĩĩsya mũno ũteti ũla ũtwaĩwe mũthenyanĩ wa ĩyoo, na wete kana mbumano sya kĩũteti syaĩle ũtũmĩka kuma atongoi ala me ũtongoinĩ, ta mũtongoi wa kyama kya Wiper Doctor Stephen Kalonzo Musyoka na ngavana wa kaunti ya Masaku, ĩndĩ nĩsyaĩlĩte ũtũmĩka kũta sera na kũtetheesya ene nthĩ na maendeeo. Aingĩ vyũ ma agenda ya maendeeo yĩ mbalũku. Ũkasethĩa kĩla kĩtiele mũno mũno nĩ agenda ya mbũni. Na ndiasya andũ ala mekũka ĩtya kula, metye na ndaĩa matekumangana. We, nĩw'a vaa ĩyo nĩnaumangiwe. Nĩw'a siasa ila syĩ vaa mũndũ aneenaa kya mwĩso na Kalonzo no kũumangawa. Nyakwa ndimũtavya. Ekai nĩmũtavye. Ĩkunda, this time, Mount Kenya Na ĩla nĩendie America, nĩtũdecide kana twĩnenga Stephen Kalonzo wa Musyoka kĩvĩla kya ũsumbĩ. Ika mawĩanĩ ma development makoka, ĩla nĩna MP wenyu, nĩnatatie o vanini, ĩla nĩnathũkũmaa nĩ na Uhuru. Na through that, nakwata malebe 11 ma lami. O kũnyungĩĩa silikalĩ vanini. Nakwata nginya lelũ wa Mavĩvye, lelũ wa Athi River kũka Chumvi, lelũ wa Mua, ũũ wa KOL, ũngĩ wa Kĩma Kĩmwe, ũngĩ wa Mũvũtĩ, ũngĩ wa Kĩmutwa. Malelũ 11, nĩ MP ũthengee Uhuru. No ũ Kalonzo mwene akalika. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa nza wa mawisi ma CCU, mũsyĩnĩ wa Masakũ. Kyama kya ODM kauntinĩ ya Mombasa nĩkyambĩĩe kũkwata ũkũno mũnene ĩtina wa amwe ma amemba kuma na kũlika kyamanĩ kya Wiper, na vala mũtongoi wa oyu mĩtũkĩ kũlika kyamanĩ kĩĩ nĩ Ezekiel Kiminza, ũla ũkwĩthĩwa ayũkitĩa kĩvĩla kya ũyumbe sub-kauntinĩ ya Changamwe. Matongoew'e nĩ coordinator wa kyama kĩu kya Wiper kauntinĩ ya Mombasa, Millicent Odhiambo, yu nĩmakũlya amũika kwosa ĩvuso yĩĩ yĩ mwanya kwĩyĩandĩkĩthya ta akũni ma kula ĩsesonĩ yĩla yĩkwambĩĩw'a kyumwanĩ kyũkĩte, nĩ kana methĩwe na vinya wa kũsenzany'a ũtongoi ũla wĩ vo na kũsakũa ndongoi ila itonya kũmatethya ene nthĩ na kwĩthukĩĩsya kĩĩo kyoo. Angelina Musee ena maũvoo. Aineena kavindanĩ kala maĩthĩwa maimũvũkĩa mũtongoi ũũ na ũla wĩthĩĩtwe kyamanĩ kya ODM, na ũla nĩ Ezekiel Kiminza, coordinator wa kyama kya Wiper vaa kauntinĩ ya Mombasa, Millicent Odhiambo, yu nĩwaweta kana kyama kya Wiper nĩkyambĩĩe kũkĩla na nĩkĩkũendeea ĩkĩa malony'o me mwanya nĩ kana ũsakũaninĩ wa mwaka wa 2027 makavikĩa osa ivĩla kĩvathũkany'o sya kĩũteti. Sisi tunafanya mikakati yetu kama siafu. Next year ndio mtatuona tukijitokeleza, na ndio mtajua kumbe kulikuwako jambo. So for now, this is what is telling you things are happening. Watu wanatoka ODM, wanakuja Wiper. Sababu ya mikakati hizo sitakwambia ni gani, ziibwe na ODM, na wao ni wa kuiba mikakati. Wameiba mikakati ya Kalonzo, wakaiba, wakapata nazo kura. Kama ingekuwa ni Kalonzo ameshikana na Raila, Raila angepata kura. Ni mikakati ya Kalonzo ndio ilifanya Raila akapata kura. Kwoou, siwonoka officially kwĩa andũ ma ODM, nĩnumie, numa kwoo officially. Oyu nĩ Wiper mpaka 2027. Na mevange, nũndũ nĩsĩ nĩ makũnaa kula. Makũnaa nini na mĩng'ea mbingĩ, na mĩvũũ andũ. Nĩmevange nũndũ nĩmesĩ nethwaa namo. Nĩngũmakyima nesa, na nĩngũmavena kĩvĩla. Mo makũne kula mesĩ maina kĩvĩla. Yu amũika na ene nthĩ nĩmakũlw'a kwĩyandĩkĩthya ta akũni ma kura ĩsesonĩ yĩla yĩkwĩthĩwa yambĩĩsw'a kyumwanĩ kyũkĩte nĩ nzama ya ũsakũani na mĩvaka IEBC. Nĩtĩkwenda Gen Z ĩla ĩkwenda kumya silikalĩ ũũ ĩtembee kĩvavalani ũkĩlĩtye kura yayo. Mathi mose kitambulisho nũndũ nĩsĩ menakyo me university. Na maithi makũne kura, matile kura, nĩ kenda maumye silikalĩ ũũ na kura. Silikalĩ ndumwa na mũnuka. Nũndũ mũnuka ndumya kĩndũ. Nĩ leve yusũe kenda mũndũ athi. Oyu nĩtũendee kwĩka civic education, no kana wĩse kwĩthĩa mekwĩnũka mũsyĩ kũthi kũkũnĩa kura mũsyĩ. Ivĩla ila syĩ mũsyĩ no sitũ, lakini sya paa ala mevo nĩ mpaka twahakikishe makakũnĩa kura Mombasa. Na kyu nĩtũmekĩte efforts, tũendee oyu kura syĩkwanzĩĩa kũbadilishwa. Nĩtũũmobilize andũ ala makũnĩaa kula mũsyĩ moke makũnĩe kũu Mombasa, no kana wĩse kwĩthĩa basket yitũ ya kyama nĩyusĩe. Nĩmaweta kana kura noyo ĩtonya kũmũnenga mwene nthĩ vinya wa kũsenzya ũtongoi ũtaĩlĩte na wa kũmavinyĩĩa ene nthĩ na kũsakũa ndongoi ila ikũvikĩĩa kũmũtethya mwene nthĩ. Yu nĩ Gen Z nĩmeka kũthĩny'a Ruto mana. Mose kura, Ruto nũenũka. Very simple and very clear. Kura sya Gen Z, Ruto e mũsyĩ. Lakini manthe mumya na kanywa vai kĩndũ. Kwa nyũmba akomete. Na vai mũndũ ũkũnenga mũndũ mbesa akose kura. Kĩla mũndũ okĩle akose kura, ĩndĩ ũnaandamana lelũnĩ, akaandamana kyose kura. Na twĩtha tĩkosinda straight away. Next week tutakuwa na vikao ambaye tunahakikisha unakuja kuangalia registration yako at your constituency level, na pia tuko na watu ambao watawasaidia kwenda kuregister ID cards kama vijana. Kama unapata shida popote, kukupeleka kwa chief na hayo yote, we have agents ambao watakuwa wanawasaidia ili kila kijana aweze kuwa ameandikishwa. Ngilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. President ũthyũmũĩe wĩa Uhuru Kenyatta yu eweta kana syĩndũ mbingĩ ila wambĩĩsye e ũtongoinĩ nĩsyaekaniwe nasyo nĩ silikalĩ ĩla yĩvo na kwambĩĩsya ingĩ itaaĩsa kũtatĩthw'a vandũ vangĩ na kũtuma maendeeo masyoka na ĩtina. Aineena ũmbanonĩ wa kyama kyake kya Jubilee, Kenyatta nĩwaweta kana walany'o wa mwaitũ wa Linda Mama nĩwavetangiwe na kũete ũnyamao kwa ene nthĩ aingĩ, na vala ĩngĩ wakathĩĩa ĩtambya ya mũika ya kwenda kũete ũtongoi ũte na ivathũkany'o sya ũmbaĩ. Ni vizuri tutengeneze another organ ambayo ina I have watched quietly the ongoings of the recent past and greatly admired the tribeless, steadfast courage of today's generations. A generation that knows what it wants and is determined to achieve it, whatever the cost. It is my hope today that as some of us give way, that those same young ones, with the same energy, conviction, and patriotism that we saw in the streets, you will be able to use them to transform the structures of our party, and ultimately, you yourselves enter the corridors of power and high office and take charge of your own destiny. Men and women of integrity who can be trusted with our future. Men and women who have the courage to fight for what is right and just. Men and women with the patience to listen to those whom they wish to lead. Men and women with compassion for their fellow citizens. Men and women of wisdom, not pride. Men and women who know as human beings they can make mistakes, but stand ready to correct them. Mawakili wameona ni vizuri tute Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya ĩkũlyo yitũ ya mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ tũkũlĩtye, we nũkwona ngalĩko ya ũlei yĩ na ũtonyi wa kũmwĩnũkya Ruto ũnyuvaninĩ wa mwaka wa 2027, o tondũ methĩĩtwe maiweta? Mawoni maku kwĩsĩla 23915, namba ya ũtũmani mũkuvĩ, kana kwĩsĩla nthĩnĩ wa channel kitũ kya YouTube, kĩla nĩ Mũtongoi TV/FM Official, kana kwĩsĩla Facebook Mũtongoi TV. Nĩona Mũsyoka Mũtiso nĩ mũvea. Asya Mũtongoi TV, twĩthĩawa na maũvoo maseo na nĩ mũvea. Ũngĩ wĩtawa Paul Wambua akasya, yĩ, makamwĩnũkya nĩ one term. Mr Song West akasya, Ruto vai vandũ wendete. Brian Mwendwa akasya, yĩ, makatonya kethĩwa makakwatana nginya mũthya. Na Mũsyoka Mũtiso nĩ mũvea, ũtũmani waku nĩwaũtũngĩlĩĩla. Kwĩsĩla ũtũmani mũkuvĩ, ũngĩ akasya, yĩ, Ruto vai kyake, upinzani tosha. Akasya Ruto tayari ambĩĩsye ũĩmi nũndũ nĩwenũkĩte. Ũngĩ akasya, yĩ, nũndũ ene nthĩ mai na mũĩkĩĩo na ũtongoi ũla wĩ vo kĩwĩlanĩ nĩ wa kwitũ, Titus. We naku wĩasya ata? Ndũkolwe nĩ masyĩtwa maku na vala ũendee na kũtwĩloela ũĩ. Twamba kũthi ũthyũmũonĩ mũkuvĩ, ĩtũsyokethetye. Ndũkathi vaasa. Nĩ ũndũ wĩthĩawa na kĩuutani, nĩ ũndũ wetae vinya na ũtonyi. If it is not mine, tell me whose it is. Nĩ ũndũ wĩthĩawa na kũsesenga. Wakati uchaguzi ikifika, ODM itakuwa kwa kiwanja. Nĩ maũndũ ma siasa, ene nthĩ me vakuvĩ kũmaka mũtiani. Mimi nitakuja kufanya mtihani yangu, nyinyi mtasahihisha, nikipita, mimi naendelea. Akishindwa in 2027, ako tayari kukubali na atakuwa mkulima. Nisipopita, mi naenda kulima. Ve ala malikile vo na matumbũla wĩa, na ve ala makomie kĩlasinĩ. Kama mimi ndio nilikuwa nazuia maendeleo ya Ukambani, mbona haiendelei? Nĩwavingie Ruto. Kuma silikalĩ yambĩĩa ya Ruto, ndaaũka Mũkamba kwĩka maendeeo. Gen Z nĩmamwĩte kũtũma mũndũ mũsyai. Ati mumesemaje? Wewe Kasongo! Hata Ruto mwenyewe akijifanya ndiye chairman wa IEBC, Ruto must go. Namo asyai makũlw'a measya ata? Nĩseng'a na andũ angĩ o na ayumbe mũndũ ayũkĩla akaneenea Kalonzo. Kalonzo ti wa kĩlasi kyoo. Wavanda kĩng'ang'anĩ, ũkaketha vathei. Nĩna Kalonzo ndaaĩkĩwa interview atw'ĩke running mate wa Raila. Raila akakũlya Kalonzo we. Kĩla mbeke mũsũanĩ wayo yu. Kĩla tũkwenda twĩenda Ruto enũke. Kalonzo nĩ mũndũ wa kwĩkwatw'a. Members of Parliament yaĩlĩte kũthi kũkũlya development kuma State House. Hakuna mtu hataki maendeleo, lakini maendeleo ipatikani Ikulu. Ĩla ũkwĩw'a ayũmbe na akwate mateka, nĩenda ũkwĩa nĩw'o. Silikalĩ ya UDA ĩoperate ya handout. Malea kũka, ĩmũne. Nĩ ĩkũmbĩ ya siasa kĩla wakyumwa kwambĩĩa saa 3:30 sya wĩoo, wĩ nake Erastus Kĩthũku wa Nzomo, vaa Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. Nyie nambĩĩisye wathi wakwa, ngita yakwa namyambĩĩisye kanisanĩ. Nĩ Mũkatoleki. Namina vu nĩw'o naendie Karaba Boys. Bado no ngũkũna ngitaa, no ngwĩvitha oku ngoka kwa Mwambi. Aikũna thũsi. Ona ikito o kĩnasi kya sukulu, lakini ngekĩa mũvuto ĩũlũ. Ũnathi ndanzi, ndanzi yu wambĩĩe tene. Nambĩĩsye tene, nambĩĩsye kũlũkũlũ tene. Lakini kwa kũlũkũlũ, by the way, tene wonekaa ta kũlũkũlũ. Lakini today, ni kazi. Nauma, ndyauma kanisanĩ, lakini ndio kũsurvive. Ĩno nookie Ilovi. Nooka Ilovi nalika nona mbandi. Ĩno na survive nesa ũko nakwata na Nziko. Thomas Nziko mwana wa Mbua Makueni. Twa survive, twakũna ngitaa, kyaũ nini, no sauka noka nalika Katito. Twasukuma Kasioki. Twasukuma Kasioki, that is 1993, 1994. Nauma vu, nooka Kĩmangũ. Kĩmangũ mpaka esa ũkw'a, nĩo Kĩmangũ, 2000. Mũsumbĩ akw'a, afuasi make maimatha ũndũ meũsurvive. Ĩĩ. Kũva ũndũ ũngĩ na silikalĩ ya sense. Ũkwataa wings. Yeah. We fly. We fly. Na fly na form band, twa form band yĩtwa Simba 4, tiana. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukali, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa, wa kwambĩlĩlya matukũ 22 mwei wa 9 twĩ Ĩkũtha Airview Guest House kwa Kavila kũng'ethanĩsya na AIC Regional lelũnĩ wa Ĩkũtha Girls. Wa kelĩ matukũ 23 twĩ Machinery, Sisi kwa Sisi Butchery, kũthengeanĩa na Post Office. Wa katatũ matukũ 24 twĩ Kavisũnĩ kwa Chapachapu Restaurant lelũnĩ wa Kanyangi. Wa kana matukũ 25 twĩ Kitui Muli Mall, ngolova mbee ovisi namba 54 kũng'ethanĩsya na vengi wa Equity. Wa katano matukũ 26 twĩ Masaku Complex Inn kũthengeanĩa na Rafi Supermarket kũthengeanĩa na Cooperative Bank. Na wa thanthatũ matukũ 27 twĩ Mũtomo kwa Francis ya Namotha Stage ĩtina wa Frajan Supermarket. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 072210900900 kana 0788442255 kana ũtũandĩkĩe SMS kana WhatsApp kwĩsĩla 0710990088. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Nĩnaũthokya ĩngĩ tũendee na kũmanyĩthya, na ĩndĩ ndikunĩkĩla o ũtũmani ũmwe mũndũ ũkwĩyĩta Limafunga Farm kwĩsĩla Facebook yasya, kwa oyu twĩ tene mũno kũweta kana ũlei no wĩnũkye Ruto, nũndũ o na ũlei nĩ mũaanĩku, na vaendeewa ũu menenga Ruto mwanya mũseo wa two term. We naku yasya ata? Mawoni maku nĩngũkunĩkĩla tũiminũkĩlĩĩlya. Tũisonga na mbee nĩ kana silikalĩ ya kaũnti ya Masakũ ungu wa ũtongoi wa ngavana Wavinya Ndeti nĩkũendeea kũkwatĩanĩa na silikalĩ nene kũĩkĩĩthya kana ene nthĩ kaũntinĩ nĩmakwata maendeeo ala maĩlĩte. Ũu waneenwa nĩ mũtai wa ngavana Wavinya maũndũnĩ ma mĩkũmũkanĩlye Nico Nyamai. Avikĩte kyathĩnĩ kĩmwe kya mathiko kĩsionĩ kya Vota, kaũntinĩ ya Masakũ, vala ĩngĩ wawetaa ngavana Wavinya nũkũvikĩĩa kwaĩlya malelũ onthe kaũntinĩ kwa kwĩthĩwa yu vena ũvuũkyo mũnene ĩtina wake kũthooa matinga meũ kwaĩlya mũvango ũũ. Brian Mwendo nũkũelesya. Aineenea kyathĩnĩ kĩmwe kya mathiko kĩsionĩ kya Vota, Nico Nyamai eweta kana silikalĩ ya kaunti ya Masakũ ungu wa ũtongoi wa Mwandu Wavinya Ndeti nĩkũendeea ũthũkũma kwa vakuvĩ na ĩla nene, na kĩĩ nĩ kwĩanana na katiba kũĩkĩĩthya kana mwene nthĩ nĩwakwata maendeeo ala maĩlĩte vate kũvathũla kĩsio o na kĩmwe. Nĩwaneena maũndũ maseo mũno vyũ, na waelesya mĩvango ĩla yĩvo ya national government. And you see, as per the constitution, na katiba ketwĩa kana the county government in that setup, the county government and the national government must work hand in hand. And that is why silikalĩ yitũ ya Gavana Wavinya Ndeti ĩkũthũkũma hand in hand na the national government. Nĩ kana tũĩkĩĩthye kana mwene nthĩ nĩwatetheka. Ũkw'o mwene nthĩ ũla ũkũtethw'a nĩ national government no ũkũtethw'a nĩ Gavana Wavinya Ndeti. And we must work hand in hand. Vaa Nyamai aiya wandanĩ kana silikalĩ ya kaunti ya Masakũ nĩyĩendee ũtwaĩsya mĩlati kwĩ mwene nthĩ, wĩvo ũai wa basarĩ katĩ wa mĩlati ĩngĩ, na vala Wavinya wĩkĩte ũito nĩ ũseũvyanĩ wa malelũ, vala yu ũvikĩĩie kwongelanga matinga no kana mathĩna ma ndambũka mavikĩĩe na kũthela. Ndienda ũneena maũndũ ma siasa vaa mathikonĩ, nĩkwĩthĩwa tũendee na ũmasya my senior and my elder brother. But still niseme, oyu nĩmũkwona kũya Katelembu bursary no siendee na ũnenganwe. Na ĩngĩ ndiweta kana lelũ nona wĩ mũthũku. Nĩenda ngatavya gavana. Ngatavya gavana. Nũndũ vai nona vaya lelũ wĩna thĩna. Na ĩkai nĩmũtavye kĩĩ. Kĩla silikalĩ nĩ operation, na yĩ nzĩa syasyo sya operation. Gavana Wavinya Ndeti athũkũmaa kwĩsĩla kwosa mavata. Na oyu Gavana Wavinya nũthooie matinga kenda ma upgrade malelũ. Amwe mea, na lelũ nĩ vana na kweli nũkwenda mara. Pastor lelũ ũkaĩ upgrade wana ndũlĩkwa mara. Ndũndũ wa vata. And in honor of the giant ten, ĩkwĩtwa Mackenzie. Mwana nethĩa na mashabiki maingĩ vetu, lelũ nĩtwaĩlĩte ũsũngĩ. Atũiwĩkĩa mara. Part one is going to be done, na malelũ ala angĩ mekwenda upgrade-iwa, we are going to upgrade. Nyamai ayathana kana silikalĩ ya Wavinya nthĩnĩ wa mwaka ũũ wambĩĩe wa kĩlovia nĩvikĩĩie kũaa ilovia mbeanu mĩvĩanĩ kĩvathũkany'o no kana mwene nthĩ aendee na kũthũkũmwa, na yu ve na wĩkwatyo mũnene kana mavata ala mwene nthĩ ũnavikĩĩe na kũnengana nthĩnĩ wa wosani wa mawoni nĩmovikĩĩa na kwĩanĩw'a. Wosani wa mawoni wosawa nĩ kana wĩthĩe kana nĩ wa fact wa nthĩnĩ wĩla tũmĩtaa public participation. Ĩthĩwa nĩ kana wĩthĩe now in the next financial year, maũndũ no makũnĩke. Ũu wosani wetu nĩ wosanisye wa mawoni, projects ila mwene nthĩ ũkwenda. That one we did, of course. Na ĩndĩ kwambĩĩa ĩndĩ mwei ũũ tũendete ĩndĩ ĩla maũndũ maũvingũa budget tũvika nesa, procurement plans syambĩĩe, wĩthĩa kana yu ĩndĩ mwene nthĩ ĩndĩ no athũkũme kwana na projects ila mekwenda. Kethĩwa nĩ lelũ kwenda ũtemwa, kethĩwa nĩ silanga kwenda ĩzwa, kethĩwa nĩ ndogo ii, ii syonthe syĩthĩwa iikumwa ĩndĩ nthĩnĩ wa financial year ĩno yambĩĩe. Kwoou, o tondũ ĩndĩ gavana wathanie na ũseo nĩ kana ĩndĩ ngavana waitũ, ngavana Wavinya Ndeti ũla nĩ mũkĩi wa Ngai, nĩ ngavana ũhakikishaa kana kĩla watha ene nthĩ nĩweeka. So let us wait. Maũndũ nĩ maingĩ na ngavana nĩwĩyũmbanĩtye ũndũ vaĩlĩte kũthũkũma ene nthĩ ma kaunti ya Masakũ. Brian Mwendo, Mũtongoi TV, Masakũ. Minista mũveani wa kĩsomo kauntinĩ ya Masakũ, Doctor Consolata Mutisya, nĩwendaa asyai kwosa kĩsomo na ũito na kũĩkĩĩthya amanyĩw'a onthe me masukulunĩ vate kwananga ĩvinda kana kũlika mĩtuonĩ mĩthũku. Consolata aineena kũya Kyelenĩ ĩtina wa kũthiũũka isio syĩ kĩvathũkany'o sya Kangundo na Matangũlũ kũnyaĩĩkya kyeki sya basarĩ. Nĩwaweta kana silikalĩ ya kaunti ya Masakũ nĩkũendeea kũkwata mbau kĩsomo na ve vata asyai na amanyĩw'a meyumĩlasye kusũsya ilovia sya basarĩ ila syatangaaswa vate kũvũthĩĩsya. Doctor Consolata aithiũũka nthĩnĩ wa isio syĩ kĩvathũkany'o sya Kangundo na Matangũlũ kũnyaĩĩkya kyeki sya basarĩ kwĩ amanyĩw'a na asyai masukulunĩ kĩvathũkany'o. Elesya kana ve amanyĩw'a aingĩ methĩĩtwe mataũthi masukulunĩ na no nginya asyai methĩwe mayatĩĩa na kũĩkĩĩthya amanyĩw'a nĩmakwata kĩsomo. Kĩla teethĩa vaa Kyelenĩ, na wethĩa ti kĩseo nĩ kana ĩtewa syana mbingĩ nileaa kũka sukulu o vate kĩtumi, na asyai makũlya mayasya aisye ndeũka sukulu. Nĩkũlya asyai ma ngalĩko ĩyo ya Kyelenĩ, mwana w'onthe waĩle ve sukulu atũngwe sukulu. Ala matokaa sukulu namo nĩmea syana ila syaĩle ve syĩ sukulu syũke sukulu. Na nĩnaneena na ward admin na sub county admin na inspectorate team, malilye syana ila syĩkalaa mũsyĩ syaĩle ĩtha syĩ sukulu na ti thĩna wa fees. Vai weta kana ve na ũtũmĩi mwingĩ wa ndawa sya kũmila kwĩ amanyĩw'a, na nĩ kĩndũ kĩla asyai maĩle ĩsũvĩana nakyo kwĩthĩwa kĩtonya kũaa ndoto sya amanyĩw'a aingĩ. Nĩtewa mũno vaa ve issue ya drugs, syana ii syĩkũa drugs ikatũmĩa. Nĩmakũlya maeke nũndũ myaka yoo ndĩanĩe kũnyw'a syĩndũ isu kana kũya syĩndũ isu. Mambe ũsoma nũndũ nĩ ĩvinda yoo ya ũsoma. Aendee nũweta kana silikalĩ ya kaunti ya Masakũ nĩkwĩthĩwa ĩkwata asyai mbau na mũno mũno ala maumĩte nthĩnĩ wa mĩsyĩ mĩvinyĩĩe kũmanenga ilovia sya mbasarĩ, kwĩkĩĩthya kana nĩmaendeea na masomo moo na ĩmeanĩsya mawatho moo kana ndoto syoo. Ũmũnthĩ tũkie kũũ Kyeleni Ward, vaa Kyeleni Secondary School, kũete bursary ĩla ya Her Excellency Gavana Wavinya, ĩla ya applyitwe January, na yaetewe matatizo between the national government na county government, na magavana mesa ũneenany'a na bursary yesa kuma. Kwoou ũmũnthĩ tũkĩte vava nĩ kana tũete bursary sya Cheleni ward. Masukulu onthe ala ma Cheleni, syana ila sya applyĩte syonthe syakwata bursary. Na nĩmatũngĩa ngavana witũ Wavinya ndaĩa nene mũno na mũvea nũndũ wa kũmatetheesya nthĩnĩ wa kũĩvĩa fees wa syana syoo. Nĩtwĩsĩ at this time nĩ hard economic time, lakini nake nũmakwatĩte moko. Kĩla twakũlya asyai nĩ kana o Her Excellency Governor aimatetheesya kũmaĩvĩa fees through bursary, ona mametatane, matatane onamo mwĩthĩe nĩmekũĩva fees, nĩmeũmũkwata kw'oko ĩsĩthĩa fees maĩva, syana syoo siikethaa na balance nene kũya masukulu. O ta ũu ĩkũlya amanyĩw'a vamwe na asyai na alimũ kũĩkĩĩthya kana nĩmeyumĩlya kwa wingĩ kũsya ilovia sya mbasarĩ ila silikalĩ ya kaũntĩ ya Masakũ yatangasaa, kwĩthwa aingĩ ma amanyĩw'a matethĩwa maikwata ilovia ithi ĩtina wa kũlea ũsusya. Ona tetana public participation, nĩtũtangasaa kũu kĩla vandũ medianĩ, nũndũ nĩ requirement kana nĩtwĩtha tũyosa and tũinengana forms sya bursary. Kaingĩ asyai ala me vaa, enda wose form ũ apply. Na ketha ve mũndũ waku wĩsĩ ũũ ndatonya kĩu, enda ũmwose kana ũnake ũmwĩe tinga kwoni ũndũ bursary sya apply yo. Nĩ kana ma apply. Na the students who are here, kama unajua mamako, babako hawajui mambo ya bursary, enda wewe mwenyewe ukisikia, twende Cheleni tuka apply bursary. Enda u apply. Itasaidia sana, itasaidia wazazi wako. So that you remain in school. Hii mwaka peke yake, gavana alipeana 120 million. So, una imagine 120 million, kila sub, we have 40 wards. Kwa hivyo kila ward 3 million. 3 million tukigawiwa watoto wetu, haina mtokuwa. Kwa lakini yule angĩ mai apply ya. Kaũntĩnĩ ya Masakũ, Matũngũlũ na Kangundo, nyie nĩ Toboni Mũtĩsya. Nĩ mũvea Boni Mũtĩsya. Tũisonga na mbee nĩ kana kavindanĩ ka President William Ruto ũendee kwĩyũmbanĩsya kũtwaĩĩsya ndambũka ya kũvingũa mĩlati ya maendeeo ĩlembetanĩ ya Ũkamba na ĩtina kũtongoesya sikũkũ ya Mashujaa kaũntĩnĩ ya Kitui, ĩmwe ya mĩlati ĩsu nĩyambĩĩe kwĩkwa kwa oyu mĩtũkĩ nĩ nyũmba sya thooa mũnini sokonĩ wa Makĩndũ kĩlĩonĩ mbunge kya Kibwezi West, kaũntĩ ya Makueni. Nthĩnĩ wa ĩseso ĩla yatongoew'a nĩ mwene kĩvĩla wa nzama ya maũndũ ma waki wa nyũmba Joanna Ng'eno, e mũamba na mũmbunge wa Kibwezi West Mwengi Mũtuse, nĩmaumbũla mĩlati ĩngĩ nĩkwambĩĩw'a kyumwa tũendete, wĩvo ũla wa kwĩkĩa lami lelũ wa kuma Emali kũthi Ũkĩa. Mũlei Mũlinge nũkũelesya. Nĩ kavindanĩ ka kũvingũa mũlati wa mbee wa nyũmba 900 sya thooa wa nthĩ sokonĩ wa Makĩndũ kaũntĩnĩ ya Makueni, vala Joanna Ng'eno, ũla ĩngĩ nĩ mũmbunge wa Emurua Dikirr, waweta kĩla kĩsio nthĩ ya Kenya nĩkyaĩlwe nĩ kũkwata maendeeo, vala waweta mĩlati nĩ katĩ wa ĩmwe ĩla ĩvanĩĩwe kũvĩndũa ĩlembeta ya Ũkambanĩ. Hizi manyumba yenye rais mnaanzisha leo hapa, sio ya mtu mmoja, ni ya kila mtu. And let me tell you for a fact, hata walimu nimefurahi wamekuwa hapa. Ile manyumba iko Nairobi is owned by one person or two people. Wale watu ambao wanaishi kwa hizo manyumba, kazi yao tu ni kulipa rent. Mwezi ikiisha, rent. Mwezi ingine ikiisha, rent. Ukiishiwa, ukifutwa kazi, rent yako iishe, mwezi mmoja ikipita bila kulipa rent, unarudi nyumbani jioni, unapata manguo zako zimetupwa nje, watoto wako wako nje, kivuli imewekwa kwa mlango. Na umekuwa very loyal person mwenye amekuwa akilipa rent. Umekuwa very loyal person kulipa rent kwa mwaka 10 hata. Lakini siku moja tu ukipitisha hiyo tarehe, unatolewa nje. Hiyo ni kumaanisha hauna security kwa hiyo nyumba. That is why tunasema manyumba za kuishi, yes, ziko, lakini the owner ya hizo manyumba ni mtu mmoja ama watu wawili. Rais akasema, "Why can't we make all these people also own their homes?" Mĩlati ya mbee wa bilioni 7.2 nĩyo yambĩĩwe na yĩendee na kwambĩĩw'a vaa kaũntĩnĩ ya Makueni nĩ silikalĩ ya President William Ruto mwei ũmwe mbee wake kũtwaĩsya ndambũka ya maendeeo Ũkambanĩ. Vala mũmbunge wa Kibwezi West kaũntĩnĩ ya Makueni Mwengi Mũtuse aumbũla kana mĩlati ĩngĩ nĩ katĩ wa ũĩnzi wa ndovoi sya kĩw'ũ, soko sya matukũ aa, katĩ wa maũndũ angĩ kauta. Tumepata mwanakandarasi na tunajua hapa Makindu 900 houses zitaanza kama vile mmeelezwa. Hiyo ni maendeleo, si maendeleo? Mmeeleza kwamba mradi ambao tumeanzisha hapa Makindu leo ni mradi wa shilingi bilioni 2 na milioni 240. 2 billion 240 million. Hakuna mradi umefanyika katika hii sehemu katika miaka 15, miaka 20 iliyopita, ambao tuko na kiwango cha fedha kama vile rais leo ametutunuku hapa Makindu. Na mimi nataka kuwauliza watu wangu wa Makindu, mtu akikufanyia mazuri, unamlipa na mazuri ama unamlipa na mabaya? Mĩlatĩ ĩngĩ katĩ wa ĩĩ kwĩkĩa lami lelũ wa kuma Emali kũthi Ũkĩa vamwe na malelũ angĩ kauta ĩlembetanĩ ya Ũkambanĩ. Nyinyi mnajua imekuwa ni historia, wimbo, tangu Kenya ilipopata uhuru 1963. Kila mtu ambaye anataka kuwa mbunge sehemu hii anasema atatengeneza barabara ya kutoka Emali kwenda Ukia kwenda Lamu. Kweli si kweli? Hivi leo nitangaze tayari kandarasi ya kuweka lami barabara ya kutoka Emali kwenda Ukia imewekwa sahihi. Niseme nisiseme? Wiki ijayo, next week, Wednesday, Thursday, nitakuwa na hafla kama hii, ndio ni introduce contractor wa kuweka hiyo barabara lami. Mũtongoi TV kuma Makĩndũ kauntinĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Mũlei Mũlinge. Seneta wa kaunti ya Masakũ Agnes Kavindu nĩwakũlya silikalĩ nene ĩkalate ĩseso ya kũandĩkĩthya andũ ala mekalaa na mamutha me mwanya nĩ kana mavikĩĩe kũtetheka na ilovia na maũndũ angĩ ala mavathĩtwe kwondũ woo. Aineena sukulunĩ wa mũsingi wa Ĩanĩ ũla wĩ Kĩvaa Masinga kyathĩnĩ kya kũvingũa nyũmba ya kũkoma amanyĩw'a, Seneta Kavindu ĩngĩ nĩwathuthya asyai maeke kũvitha syana ila syĩ na mamutha me mwanya, aiweta ta syĩ na inengo na ũtũĩka ũtonya kũitethya thayũnĩ wasyo. Ben Mũsaũ ena maũvoo. Seneta Kavindu aineenea kũya sukulunĩ wa Ĩanĩ nĩ Kĩvaa Masinga, nĩwamĩkũlya silikalĩ ya katĩ kũmaandĩkĩthya ene nthĩ ala mekalaa na mamutha me mwanya, no kana mavikie na ũtetheka na ilovia kuma kwĩ mĩvea na makundi kĩvathũkany'o. What I can tell the national government is that we have a lot of PWDs in the country and they should be registered so that they can benefit from the funds, because many of them are hidden at home. And I also want to talk to the parents. Wazazi, tafadhali msifiche watoto wale walemavu. Watoe kwa sababu serikali ina njia ya kuwasaidia. Na mnaona ulemavu si nini? Unasema ulemavu si nini? Disability is not what? Disability is not what? Kavindu nĩwamakũlya asyai kũtwaa syana ila syĩ na mamutha me mwanya masukulunĩ na kũĩkĩĩthya nĩsyaandĩkĩthw'a. Tumesikia wakiimba, basi, na mwingine akatuambia yeye ako na desire ya technology, na akasema akikaa kwa kompyuta hivi, anashikania na dunia mzima. Kale kadogo kalikuwa hapa. Kwa hivyo kama anaweza kufanya hivyo akiwa umri huo, na akikuwa mkubwa je? Kwa hivyo ninaita wito wa wale wote walemavu ambao wako manyumbani, wapelekeni shule na muwatoe, na pia make sure wamekuwa registered, ndio kama ni matibabu wapate bure, kama ni kusafiri wasafiri bure, na hii fund pia iweze kuwafaidi, maana hii fund imetengenezwa ili waweze kufaidi. O ĩngĩ, Kavindu nĩwaweta amanyĩw'a ala meĩkala sukulunĩ ũyũ nĩmaĩlĩte kwĩtha na ũsũvĩo. Kwoou menda andũ ma ngoo ya ũlau kũtetheesya kwĩkĩa sukulu ũyũ wa Ĩanĩ wiio. Mwalimu mkuu wa hii shule, uandike application upate ile grants ambazo hupeanwa every year na hii fund, ili uweze kuweka ua hapa ama fence, ndio hawa watoto waache kutoka na kuenda kupotea. Maana hao watoto wengine ni wasichana, wakitoka kama hawajui kule wanaenda, wakifika kule, they can even be raped. Anything can happen to them. So this fence is key for me. This fence is priority to me for now. Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV kuma vaa kauntinĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Silikalĩ ya kaunti ya Kitui nĩendeee na kwaĩlya maũndũ ma ũtalii kauntinĩ ĩsu, na vala ĩvanĩĩe kwambĩĩsya isese kauta sya ũtalii yĩvo Iko Valley, Mũseve Shrine na Silanga wa Kalundu. Aũngamĩi ma isese ithi meweta kana syĩ na ũtonyi wa kũete atalii kuma vaa Kenya na nthĩ sya nza na kũtw'ĩkĩthya kaunti ĩyo ya Kitui ndongoi nthĩnĩ wa maũndũ ma ũtalii, o tondũ mwandĩki witũ Onesmus Kyalo ũkũelesya. Kaunti ya Kitui no ĩendee na kwĩyaka ta kĩtuĩ kya ũtalii kwĩsĩla kũvingũa kũndũ kwa kũkusya atalii nthĩnĩ wa kũndũ kĩvathũkany'o kauntinĩ ĩĩ. Kũvingũa kwa kũndũ kwa kũkusya atalii kauntinĩ ya Kitui kũkavingũa vau mũthenyanĩ wa ũnĩ nĩ ngavana wa kaunti ya Kitui, Doctor Julius Makau Malombe, ĩvianĩ ya Nzambani Kitui kya ũmĩlonĩ wa sua. Andũ ma Kamba methĩaa na myth kana ũndũ meleasya kana ĩvia yĩno ya Nzambani ĩ maũndũ mekĩkaa. Na ũnĩ tũkatavw'a na asee ala ma vaa kĩsio kĩĩ matũtavye ĩ myth ĩsu yonekanaa kana ĩtw'ĩkaa yĩ vaa Nzambani. Ĩtw'ĩkaa kana mũndũũme athiũũka ĩvia yĩno mala mũonza, kana mũndũ mũka athiũũka mala mũonza, nĩwa change, atw'ĩka mũndũũme atw'ĩka mũndũ mũka, na mũndũ mũka atw'ĩka mũndũũme. Twenda kũmanya kuma kwĩ asee ala ma vaa ũnĩ, nĩmakatũtavya ĩ kana ũũ nĩwĩkĩkaa kana nĩwekĩkie. Nthĩnĩ wa kyathĩ kya kwĩyũmbanĩsya kĩĩ, makundi kĩvathũkany'o vamwe na aandĩki ma maũvoo kwĩ ũmũnthĩ nĩmathiũũka kũmwe kwa kũndũ kũla kũkwĩthĩwa kũitũmĩka kũkusya atalii kauntinĩ ya Kitui, wĩ vo mwanda wa Ĩkovalĩ, ĩla ĩ Mwingĩ ũthũĩlonĩ wa sua. Tuta proceed to the viewpoint ya Kalũũ. Mwanda mũsyaĩĩsya, ũũ nĩ ũmwe wa mwanda ũla silikalĩ ya kaunti ya Kitui ĩendee na kũsyaĩĩsya na ĩvanĩe kwenda kũũtw'ĩkĩthya wĩthĩe ĩ kĩvutio kya atalii kũka vaa kauntinĩ ya Kitui. Ĩtwe Ĩkovalĩ na ningĩ nĩ ĩũlũ kĩĩmanĩ vala kĩĩma kĩĩ kĩseũvĩtw'e nĩ myanda ĩsu ĩla ĩtwaĩte kĩw'ũ ya mwandanĩ ũsu wa Ĩkovalĩ. Na kwĩ na isio mbingĩ mũno vaa kauntinĩ ya Kitui ila isyaĩĩsye silikalĩ ya kaunti ya Kitui kwondũ wa kũkusya atalii. Athũkũmi nthĩnĩ wa iwanda ii meiweta ethĩwa iwango sya wĩkavikĩa na kũkĩlw'a ikakusya atalii kwa namba nene vaa kauntinĩ ya Kitui. Ithyĩ ta Rangers, twonete twĩ na potential ya kũ attract local and international tourists. One, ĩvinda yĩla twĩthĩtwe tũ receive local tourists, nĩmethĩtwe maũkũlya camping sites, twĩthĩtwe twĩ na camping sites. Nĩ kana twĩthĩtwe tũ attract andũ wĩthĩwe andũ makoma. Na nũndũ wa scarcity ya land, nĩtũũkũlya our seniors ma take that to our seniors there. Mũseve Shrine nĩ ĩmwe ĩkwĩthĩa ĩitũmĩka ta kĩkusya kya atalii kauntinĩ ya Kitui, vala nayo ĩia ya Kalundu ya Eco Park ĩkwĩthĩa ĩitũmĩka kũkusya atalii Kitui kya katĩ. Na kwĩ na isio mbingĩ mũno vaa kauntinĩ ya Kitui ila isyaĩĩsye silikalĩ ya kaunti ya Kitui kwondũ wa kũkusya atalii kwĩ vo, kũya Mũseve na kũya ĩvianĩ ya Nzambani, kũla silikalĩ ya kaunti ya Kitui ĩvanĩĩte kũkũseũvya nĩ kenda wĩthĩe nĩkũete atalii na kũkĩlya ũkwati wa kaunti ya Kitui. Athũkũmi nthĩnĩ wa isio ii meiweta ethĩwa matangaso ma ivutio ii sya ũtalii kauntinĩ ya Kitui makekwa kwa vanene, ũkwati wa kaunti ũkavikĩa na kwambata. County government ya Kitui ĩtongoew'e nĩ ngavana witũ ĩendee na kũseũvya kũla atalii matonya ũka, na ĩvuso ĩnene nĩyavikĩa andũ ma Kitui. Twamina kũ launch circuit ĩno ya Kitui, wĩthĩa twavingũĩa andũ moke kũ invest Kitui katika mĩvĩa ya tourism na mahoteli. Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, nĩtawa Onesmus Kyalo. Na ĩndĩ nthĩnĩ wa ĩkũlyo yitũ mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, we nũkwona ngwatanĩo ya ũlei ta yĩna ũtonyi wa kũmwĩnũkya President Ruto ũnyuvaninĩ wa mwaka wa 2027, o tondũ methĩĩtwe maiweta? Nĩona mũndũ kwasya ũlei mena ũtonyi wa kũmwĩnũkya Ruto, lakini ĩtengemea makanenga ũtongoi. Kalonzo nowe ũtonya kũtwaa Ruto one term, ateo ti Karua kana Gachagua, easya etawa Fidelis Mwendwa. Ũngĩ akasya, nĩ Alex Kioko, akasya ĩ Ruto one term. Ũngĩ akasya etawa Mũtũa kuma Ĩveti Kalilũnĩ. Ngwatanĩo ya ũlei makwatane onthe vamwe na maimantha ũndũ amũika mekwosa kula na makenũkya Ruto. Na ũngĩ akasya yĩ ũtonya kũmwĩnũkya Ruto wakwatana vate mũtilĩkangano, ateo no Kalonzo ũtonya kũmwĩnũkya Ruto nũndũ nĩwe wĩna ũtũĩka wa kĩsiasa. Na wa mũthya akasya yĩ nũndũ yuyu Akenya aingĩ nĩ asinde nĩ ngalama ya maisha. Ũũ nĩ Vincent kuma Mbumbunĩ. Na ĩndĩ mũvea nũndũ wa mawoni maku, twĩthĩane ĩngĩ saa 3:30 nthĩnĩ wa Vilingi wa Maũvoo. Nyie nĩtawa Robert Mũtukũ, nake Sharon Ndinda atwalela maũvoo aa kwa nzĩa ya meko. Tiwa nesa.